Peut-on écrire de la poésie en argot? Vous me répondrez certainement que oui, puisque c'est ce que Renaud a fait dans une chanson en hommage à sa femme. En effet, avec son style inimitable et son phrasé légendaire, Renaud a réussi à synthétiser dans une chanson la joie de devenir père pour des millions de personnes. Allez, sans plus attendre, analysons Encloque de Renaud. Les petits anges sur le papier peint, je trouvais ça étrange. Je dis rien, elles me font marrer, ces idées loufoques, depuis qu'elle est en cloque. Nous sommes en 1983 lorsque Renaud écrit et compose Encloque pour l'album Morgane de toi. Cette chanson tire son titre de l'argot être en cloque qui signifie bien évidemment être enceinte. Renaud nous raconte les bouleversements quotidiens de sa vie depuis que sa femme est enceinte. Renaud ne comprend pas pourquoi sa femme a mis une photo d'Arthur Rimbaud sur les murs, pourquoi elle a changé la tapisserie pour mettre des petits anges et surtout pourquoi il y a tant de bouleversements pour l'arrivée de sa petite. Avec un langage simple, un langage de tous les jours, le chanteur nous décrit que sa vie va changer à jamais. Il nous décrit bien évidemment la nouvelle manière de regarder sa femme qui va devenir maman. Les habitudes changent, elle se lève en pleine nuit pour manger des fraises, elle se met à tricoter en buvant de la verveine, ou encore elle veut plus que Renaud se balade partout en chaussures. Bon, je vous rassure, ça je suppose que c'était interdit avant, hein. Et même le pauvre chat se retrouve dans la ligne de mire de sa femme puisqu'il perd ses poils. Bon, vous l'aurez compris, c'est toute la vie du chanteur qui va changer. Même le chat pépère, elle en dit du mal, sous prétexte qu'il perd ses poils, elle veut plus le voir traîner autour du paddock depuis qu'elle est en cloque. Avant de continuer l'analyse, n'hésitez pas à vous abonner et à activer la cloche. Alors, l'argot a cette facilité d'être parlé par tout le monde. Peut-être pas autant aujourd'hui, mais le chanteur connaît bien son public qui emploie des expressions comme laisse-béton, maigrole ou en cloque. Ainsi, chaque papa peut se reconnaître dans cette chanson. Chaque futur père peut, comme une mise en garde, voir que sa vie va changer quand sa femme sera enceinte. De plus, ce qui est touchant dans cette chanson, c'est l'émouvante sensibilité de Renaud. On sent qu'il est désemparé face à la femme qu'il aime et qui est enceinte. On sent qu'il a envie de faire de son mieux pour qu'elle ne manque de rien. On sent qu'il en a marre par moments, comme le coup des chaussures ou la maison qui change constamment. Mais on le sent aussi touché, lui qui vient d'être papa depuis 3 ans avec sa fille Lolita. Enfin, c'est avec une certaine maladresse que le chanteur s'adresse à sa femme. Il lui dit qu'elle est belle comme un fruit trop mûr. Bon, là je sais pas quoi analyser puisqu'un fruit trop mûr a beaucoup de goût mais n'est pas très beau. C'est sûr, elle croit qu'il se fout d'elle. Mais encore une fois, il y a une certaine tendresse dans les paroles du chanteur lorsqu'il s'adresse à sa femme. On a tous en mémoire le passage où Renaud passe sa main sur le ventre de sa bien-aimée. En poète qui le caractérise, il dit qu'elle est un jardin, une fleur, un ruisseau. Faut que je retienne les grolles quand j'entre dans la chambre, le petit rossignol. Quelle couve, c'est son petit bonhomme qui arrive en décembre, elle le protège comme une louve. Et finalement, en loupard qu'il est, c'est peut-être la meilleure manière pour Renaud de dire qu'il est fier de sa femme et qu'il est heureux d'avoir un petit enfant avec elle. Et puis c'est toujours avec maladresse qu'il dit à la fin que même s'il le voulait, il ne pourrait pas être enceinte et être aussi beau que sa femme qui porte la vie et l'enfant qu'ils attendent. Autrement dit, Vois ce qui me défolle, ce qui me fait du chagrin quand je regarde son ventre. Et le mien, c'est que même si je devenais pédé comme un phoque, moi je serais jamais en cloque. ah, sacré Renaud. Alors, que penser de cette chanson? Pour tout vous dire, je n'aime pas l'expression en cloque. Non pas que je n'aime pas l'argot, au contraire, mais je la trouve pas jolie pour un si bel événement qui est la grossesse d'une femme. Cela dit, ça m'empêche pas d'écouter la chanson de temps en temps, même si elle ne me concerne pas du tout. De plus, dans Encloque de Renaud, je trouve quand même qu'il y a une part importante laissée à la poésie. Bien évidemment, il y a des phrases de rocker, de loupard, mais il y a aussi des moments de beauté et de légèreté. J'en ai pas parlé pendant l'analyse, mais le petit rossignol qu'elle couve, n'est-ce pas la plus belle manière de dire qu'une femme est enceinte? Bref, Encloque fait partie de ces chansons que l'on aime écouter et qui, je pense, peuvent l'être toute sa vie. Lorsqu'on n'attend pas d'enfant, lorsqu'on va être parent ou même lorsqu'on a été parent. N'oublions pas que Renaud a réussi à synthétiser la grossesse de sa femme dans une chanson universelle et ça c'est beau. Et au passage, foncez écouter les autres chansons de l'album Morgane de toi, ce sont des bijoux. À présent, j'ai une question dont j'attends la réponse, comme d'habitude, dans les commentaires. Connaissez-vous d'autres chansons en argot qui pourraient se définir comme des poèmes? Allez, je vous laisse méditer tout ça. En attendant, n'hésitez pas à vous abonner à notre chaîne YouTube, activer la cloche, mettez des commentaires et nous suivre sur les autres réseaux, Facebook, Instagram et TikTok. Et quant à moi, je vous dis à très bientôt sur la 7e. Salut!